Kaks ühesugust Renault Megani, üks valge teine tume, mõlemal kapoti ajal ühesugune 1,6 liitrine jõuallikas. Valges autos Eesti esimene superstaar Birgit Õigemeel ja teises autos vormel Renault tiimisõitja Sten Pentus. Miks need autod joonele on pandud ja kes selle duelli algatas, sellest kohe räägime. Selle lühikese kiirenduse võidab Sten. Miks siis ikka selline omapärane duell? Ma kurtsin natukene, et autol on liiga väike mootor, et on väga ebakindel teha möödasõite tänu sellele. Ja sellepärast ma mõtlesin, et äkki Sten aitab mind selles suhtes, sest et tema ütleb, et mootor ei loe vist või? Kas sinu juhi selline loogika ütleb seda, et kui on väiksem mootor, siis on kehvem auto? Tegelikult minu loogika ei ütle seda, mul lihtsalt eelmine auto oli suurema mootoriga ja sellega lihtsalt oli tänu sellele oli sellega parem sõita või noh, lihtsalt see tundus minu jaoks lihtsam. Aga võis ka olla selles asi, et eelmine auto oli automaat, aga nüüd ma sõidan manuaaliga ja võib-olla ma manuaali peal ei ole lihtsalt kõige parem käpp. Mida sina, Sten, arvad? Teil on mõlemad tegelikult ühesugused autod, ühesuguse mootoritega auto. Ja, mootorid on ühesugused, värv on erinev. Et, mina ei ole ette jäänud siia maani, et mööda ei ole jätnud sõitmata, kui on vaja olnud. Et võib-olla jah, et Birgit on harinud, et automaat käib vastiga, et siis seal vahetada üks käik maha või võib-olla kaks käiku maha, et oleneb situatsioonist. Vaatame kõigepealt järele, kui suur Birgiti auto kütuse kulu on ja vaatame, kas me võime sealt midagi järeldada. Ole hea, palume sinu appi, siin Birgit isegi ei tea, kui palju ta auto kütust kulutab. Sul on ka see praegu üllatud? On. Ma tean, et auto on väga ökonoomne, seega ma nagu... No, 7,7 liitrit. 7,7 liitrit. Mida see Sten sulle ütleb? Tegelikult siit võib väga palju välja... On ju. Väga palju välja lugeda juhi sõidustiiliga. No jah, et... siit võib nii 1,2 tegelikult välja lugeda, et kui minu autoga võrreld... Häbene, ütle välja. Ei, no võib seda välja lugeda, et Birgit on väga raske jalaga ja siis ei tohiks tegelikult möödasõiduga probleemi olla või teine variant on muidugi, et vastupidi, et vahetab, teeb nagu öko sõitu, vahetab kiiresti väga kõrge käigu, aga kuna siis jõudu ei ole autol nii palju, siis on vaja rohkem gaasi vajutada, et siis ka samamoodi see kütuse kulu on suur, et siin võib nii üks kui teine, ma arvan, et pigem teine on äkki. Oles sa raske jalad? Ma arvan, et see oleneb situatsioonist, et tegelikult ei ole mul ka ükski möödasõit tegemata jäänud, aga ma lihtsalt tunnetan sellel hetkel pinget, et noh, et kas ma siis ka jõuan mööda ja ma ikka mõtlen hoolikalt järgi, kas ma lähen sellepärast, et ma kardan, et äkki ta ei jõua mööda. Nüüd aga teeme nii. Birgit istub enda autorooli ja Sten vaatab kõrvalt ning hindab Birgiti sõidustiili. Ma linnas sõidan, mis käiguva? Enamasti neljandaga. Neljandaga? Jah. Ja siis on ka kohti, kus ma panen ka viienda sisse isegi, sest jah, ütleme 70 alas on kindlasti viies, aga 50 alas ma panen aegalt. Aga praegu ma panin näiteks neljanda vist, polnud mõtet vist panna praegu. Kui sa ajutad, et sul on, ütleme, madal käik sees nagu kuues, seal näiteks oli, sa hakkad kiirendama ja kui sa ajutad kohe gaasi põhja, siis ta liudub üle, ta ei liigu uudest kusagine. Siis ta läheb grammi võrra paremini, iga auto läheb kohalt ära, kui sa enne kui sa ajutad, enne kui sa vajutad natukene gaasi ja siis vajutad sõivalt lahti. Kas enne silu lahti, siis anna gaasi. No, täiesti väga. Ikka vajutad. Sul on automaatsel, ma vaatan, ennem kui vaatasin, et sa isegi gaas läheb natuke ennem ja siis teha sidur lahti. Sidur on ikkagi nagu peal, kogu aeg. Ma nagu sidurit ja gaasi nagu hoian korraga vist väga tihti peal. Ja isegi natukene varem, kui siduri lahti lased, annab gaasi. Ma arvan, et mul on see hirm kogu aeg, et see auto välja sureb ja see hirm. Juhu pealt ei sure. Aga seda küll. Nüüd vastu pidi teeme vahetuse. Sten istub enda autorooli ja jagab nõuandeid. Kui sa tahad kiirendada, et sa vahetad käigu ära, aga ta ei liigu siis, sest pöörin on nii madalal jõudnud üle ja siis sa ei tohi ka gaasi põhja vajutada ja oodata, millal siis lõpuks soo kogud, sest siis ta on samamoodi ei ole kui on. No esimese kõige samamoodi vaatab, kus see piire on. Ja on kuue poole juures. Tähendab, kui sa kuue juures vahetad käigu ära, siis on juba väga hästi. Ma tavasin teha juurde kuue peale ära. Ja siis liigub. Praegu on neljas, on seda 90, aga on neljas käik. Ei ole ka midagi, see mõttes, et midagi juhtu autoga, midagi halba ei ole. Aga see on ainult võimalus, kuidas saata maksimum jõuda välja. Et ta ei lähe päris sinna ikkagi välja.
sellepärast oli enne, kui me kiirendasime, siis ma läksin esimese käigu, kui ma just vaatsin, et täpselt oli 48 peal ja siis ta hakkas tegema niimoodi. Ma olin ruutu teise käigu. Selge on see, et sellise lühikese ajaga põhjaliku sõiduanalüüsi on võimatu teha. Ja nüüd paleme autot taas joonele ja te kuulsite, miks seda tehti. Ja nüüd vaatame, kas Steni õpetussõnadest oli Birgitile kasu ja kas ta tahab ikka võimsamat autot kui see 1,6. Võidab Birgit. Mida see testsõit kokkuvõttes õpetas? Ma sain Steni käest teada seda ikkagi, et kõike, mida on vaja arendada, on vaja praktiseerida. Seega mul on kindlasti vaja natukene siduriga tööd teha ja teada täpselt, kus, mis käiguga sõita. No, Sten, mis sa arvad, kui nüüd umbes kuu aja pärast taas kokku saada, kas see kütuse kulu, mis ma algselt sellel autol vaatasin ja Birgiti autol, on ka vähenenud? No, ma arvan, et ikka, jah. Ma arvan, et ta mõningaid asju tal lihtsalt on vaja aega, et praktiseerida. Ja siis, et kui need hakkavad tööle, et siis on muidugi endal lihtsam kui sõita. Ja kui on lihtsam sõita, siis see kütuse kulu kukub märkamatult. Kas sa tahad veel, Birgit, ikkagi natukene võimsamat autot kui praegu see 1,6 enam? Ma saan väga ilusti selle autoga hakkama ja tegelikult on see algusest peale niimoodi olnud. Aga lihtsalt võib-olla suurema mootoriga mul on lihtsam, aga võib-olla ma olen natukene lais ka, et asi on hoopis selles kinni, aga ma olen väga rahul tegelikult selle autoga. No ja selle loo moraal võikski olla see, et tegelikult väga lihtsate vahenditega sõiduoskuste natukese lihvimisega on võimalik ikkagi iga autoga korralikult hakkama saada.